주님께 찬양. Imaynalla kasankichis kunan ñawirisunchis Bibliapi palabrata. Hechos 27 t'aqaypi qhawarisunchis 18 chislayninmantapacha ashkhata kunan ñawirisunchis. 27 tarinkichischu ñawirisunchis. Q'ayantinqa wayra manapuni thañiqtin yakuman cargasta wich'ikuyta qallarerqanku. Minchantintaq barcoq imasnintañataq yakuman wich'ikullarqankutaq. Unaytaña karqanku mana intita rikuspa nitaq ch'askasllatapis sinch'itataq paramusarqa wayramusarqataq ñuqaykuqa yuyarqayku manaña kawsayta. Unaytaña mana mikhusqa kasarqayku Pabloqa sayaykuspa nerqa runa masi sichus kasullawankichikman karqa Cretapi qhipakunanchikta chayqa mana kay hinata ñak'arisunmanchu karqa nitaq imasninchiktapis quchaman wich'ikusunmanchu karqa. Chaywanpis kunanqa sunquchakuychik mana mayqinniykichispi wañusunchu barcolla phirikunqa. Chayta niykichik imaraykuchus kunan ch'isi rikhuriwarqa Diospaq angelnin ñuqaqa chay Diospata kani paytataq sirvisani. Chay angeltaq niwarqa ama manchachikuychu Pablo hatun kamachiq Cesarpaman chayanaykipuni tiyan Diosta qanrayku ni pitapis wañuqta saqinqachu barcopi qanwan tukuy riqkunamanta nispa. Chayrayku runa masi sunquchakuychik ñuqa creeni Diospa niwasqan hunt'akunanta. Chaywanpis wayraqa uj churuman wich'urpariwasunchik nispa nirqa Pabloqa. Ajinata 14 tutataña karqayku wayrataq apaykachawarqayku Adriático nisqa hatun quchapi uj ch'isi chawpi tutaniqta barcopi trabajaqkuna reparaspa hinarakurqanku hallp'aqa qayllapiña kasqanta. May hina ukhuchus kasqa kasqanta yachanankupaq waskhata kachaykuspa yacharqanku 20 brazadas kasqanta astawan ñawpaqman riytawan kikillantataq waskhata kachaykuspa yacharqanku 15 brazadasllaña kasqanta. Barcoqa chhanqaman takakunanta manchachikuspa barco qhipanta kachaykurqanku tawa sayachinanklasta chanta suyarqayku usqhayta sut'iyamunanta. Chaymanqa barcopi trabajaqkuna ayqiyta munasarqanku chaypitaq barcoq ñawpaqinmanta huch'uy boteta uraykuchirqanku anclasta kachaykuq hinalla. Pablotaq nirqa capitanman soldados ima kay barcopi trabajaqkunachus mana barcopi qhipakunqanku chayqa mana qankunapis salvakuyta atinkichikchu nispa. Pabloq nisqanta uyarispa soldadosqa huch'uy boteta waskhasninta khuchurparispa yakuman kacharparirqanku. Sut'iyamusaqtin Pabloqa tukuyninkuta kamachirqa mikhunankuta ñapis 14 p'unchaytaña mana mikhusqa kankichik nitaq puñuspa. Ama hinachu kaychik imallatapis mikhurikuychik kawsayta munaspaqa. Manamin uj chukchallaykichispis umaykichikmanta chinkanqachu nispa. Chayta nitawan Pabloqa t'antata uqharispa tukuypas rikhunanta Diosman graciasta qurqa partispataq mikhuyta qallarirqa. Tukuyninku sunquchakuspa mikhullarqankutaq. Tukuyninkupi karqayku 276 runas. Saqsakuspataq barcota chhalla yachinankupaq trigota wich'ikurqanku yakuman. Sut'iyamuqtinqa mana yacharqankuchu maypichus kasqankuta chanta rikurqanku uj t'iyu pampata munarqankutaq atikuqniqta chaykama barcota chayachiyta. Anclaq waskhasninta k'uturparispa yakupi saqirparqanku chaymantataq barco q'iwina timonta nisqata phaskararqanku chanta uj cortina hina telata sayachiqtinku Wayraqa barcota playaman qayllacherqa. Barcori ujllata sat'iykukorqa t'iyuman mana kuyurimuynejta, chanta qhepamanta yaku wajtakamuspa barcota phiriyta qallarerqa. Chaypacha soldadosqa munarqanku tukuynin presosta wañuchiyta ni mayqenninku wayt'aspa llojsiytawan ayqerikunankupaj. Soldadospaj capitannintaj Pablota mana wañuchisqa kananta munaspa jark'akorqa. Kamacherqataj tukuy wajt'ayta yachajkuna wayt'aspa ñawpajta jallp'aman llojsinankuta. Mana wayt'ayta yachajkunatataj nerqa chay ñawpajta rejkunata qhatikunankuta, tablasman maqallikuspa chayri barcomanta ima p'akisqallapipis. Chay jinamanta tukuyninku mana imanasqa ch'aki jallp'aman chayarqanku. Kaykama ñawirisunchis. Roma karqa capital kay pachamanta chay pachapi. Pablo salvación jap'ikusqanmanta pacha risqa chay viaje evangelísticoman Romaman. Imaynatataq qhelqasqa kashan chay cartapi runaman apacherqa chaypi? Dios munan kay evangeliota willakunanta Romapi. Chay cartapi, chay cartata apacherqa Romaman kay evangeliota willananpaj, chantapis viaje evangelístico ruwananpaj Pablota kacharqa, chantapis Romaman pay chayarqa. Pabloqa convicto jina rerqa Romaman, payqa chay juiciota jap'ikunanpaj Cesarpajman rerqa. Imataj allin kaj kaypi kasan? Sinchi allinpuni kasan kay evangelio willay, Diospaj evangeliota willay runasman. Wajkunata ruwasun chayqa supayqa quieto kasan, pero kay evangeliota willanchis chayqa supay mas saqewanchischu, contrapi churakun, tukuy imata ruwan, pero cheqatapuni parlarispa askha enemigos kanpis contranchispi churakun, pero askha kay evangelioqa atipachiwanchispuni Dios ñuqanchiswanpuni kasan, chantapis atipachiwanchis Diospaj palabran junt'akunpuni. Ñuqa ni pipis kanichu. 1962 watapi ñuqa perdón de pecadota tarikuni, ñuqa askha pecadota ruwarqani. Ñuqaykuqa pobres karqayku, chantapis llarqhaypi kasarqayku. 8 watayuq kasaqtay mamay wañuporqa. Chay uj killanmantaj hermanoyqa cuartelman rerqa, tataytaj chay guerrata yanapaj rerqa. Mamay, tatay, wawqey tukuypis mana chaypichu kasarqanku. Kuraj kaj hermanoy 50 watayuq karqa, sullk'antaj 13, ñuqa 8 watayuq kasarqani, sullk'aytaj kasarqa 4 watawan. Chay pachapi Coreapi uj llijch'arikun chayqa, chaypi wañusqas ñan patapi choqasqas kasarqa, askha runa kasarqa llarqhaypi. Chay pacha ñuqa jinata tiyakorqani. Uj jina karqakuna maqt'as tiyanku chaymanqa, ñuqa yacharqani imachus llarqhaypi tiyana kasqanta, chantapis yacharqani allin kasqanta mikhuy. Ñuqa juch'uy kasaqtiy, ñuqa wiñarqani llarqhaypi, ñak'ariypi, mana ñuqa allin yuyakunichu, pero 15 watayuq kasaqtiy ñuqa suwayta qallarerqani. Trigo poqorisaqtin ñuqa lat'aspa trigo chajrasman yaykuq kani, chayta pallaq kani, chayta monte ukhuman yaykuq kani, chayta ninapi wayk'uq kani, chayta qhaqoytawan, chayta phukuraytawan qarasninta chayta mikhuq kani, sinchi misk'ipuni karqa. Ñuqa iglesiaman riq kani kanpis, jinata masisniywan ruwarqani. Chantapis kayqa jatun pecado karqa ñuqapaj. Ñuqaqa infiernoman rinayta yacharqani, manchaytapuni jayt'aykacharqani chay Kay perdón de pecadota tarinaypaj. Pastorestaj niwarqanku, ah, pesachikunayki tiyan nispa, ni ujllapis karqachu kay perdón de pecadota parlawajqa. Juch'iymanpacha 15 wataymanpacha ñuqa rirqani, rej kani hora piadosaman, chayman confesakoj rej kani pecadosniyta. Chantapis ñuqa Bibliata ñawirisarqani, sumajmantapuni kasarqa. Ñuqa kay expiación nejta Bibliapi ñawirarqani, Levítico 4 t'aqaypi, chaypi rikhurisqa kay ofrenda pecado nejta, chaypipis tukuy congregación pecadota ruwanku, chay jefe tribumantapis pecado uj runallapis ruwan pecadota, tukuy chayta qhawarirqani kaypi, mana yacharqanichu kay kasqanta, ñuqaqa uj runalla kani, ñuqa yachani, ñuqa uj runalla kani, pero jinapis ñuqa kay perdón de pecadota tarikurqani. Levítico 27 nin, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikuman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana ima imanasqata. Kay Bibliapi nishan cheqatapuni imaynatachus perdón de pecadota tarikunanchista kay ofrenda nejta. Imaraykutaq kayta may yachachiwarqaykuchu ñuqa ñawiriyta qallarirqani. Ñuqaqa uj runalla kani. Kaypi rikhurishan ofrenda pecado nejta kunanqa uj cabrata apanan tiyan sumajninmanta mana ima imanasqata, chaymantapis chay runaqa makinta uman pataman churanan karqa. Chaymanta ñuqa manchaytapuni waturikurqani, uqa pastorpi tukun chayqa ancianopipis tukun, imaynatataq makinta paykuna pataman churanku, Bibliapi jinata qhawarini. Chantapis Dios runata ruwaspaqa, payqa ruwarqa qharita warmita, iskayta ruwarqa ch'ullanwan, qhari warmita yuntanta ruwarqa. Qhari as sumaq k'achapis kachu pay sapanqa mana wawa riqsikuy atinmanchu, warmipis kikillantataq sapanqa mana wawata riqsiy atinmanchu. Chayrayku iskayninku tantakunanku tiyan wawan kananpaq. Chantapis qhawarillarqanitaq Bibliapi. Kay palabra Bibliapi tiyapun ch'ullan, chayrayku imaraykutaq makinchista cabraj uman pataman churananchis tiyan, chay ratupi makinta uj chura uj pastorman tukun chay ancianoman tukun diaconoman tukun chayqa makinta uman pataman churanku, pero imaraykutaq cabraj uman pataman makinkuta churanku, mana ñuqa chayta entiendey atirqanichu chay ratupi ch'ullanta mask'aspa ñuqa qhawariy atirqani tukuy ima allinyakunanta, imaynatataq ch'ullanta kay chay chisllaymanta tariyman Génesismanta Apocalipsiskama ñuqa mask'arirqani. Chantapis ñuqa a veces uj semanapi ñawirej kani ñawpaj Mosoq Testamentota kay Bibliaqa ashkhapuni kasan. Kay coreano Bibliapiqa 1800 paginasniyuq jina kasan. Ñuqa sinchitapuni kallparikuspa ñawirini chayqa iskay chininipi tukuni chayta ñawiriyta. Chantapis kaman 3600 chinini ñuqa kay Bibliata tukunaypaq ñawiriyta. Kay 3600 chinini kashan 60 phani, 10 phanipi ñuqa Bibliata ñawirini. Chantapis ñuqa mana ñawiriy atirqanichu a veces naqa ma entiendeyaqtachu kani chaymanta Uj tiempopi Levítico 16 21 chisllanita ñawirillarqanitaq. Kaypi rikhurisan uj cheqapuni sumaqninmanta. Imaraykutaq chivoj uman pataman makinta churanan karqa? Kaypi nisan. Imaraykutaq makinta churanan tiyan? Kaypi chayta nisawanchis. Kay 21pi kashan ch'ullan kay chisllaypata. Kay Levítico 5pi chaypiqa maki churanalla qhawakusan. Mana chaypi qhawakunchu imaraykuchus makita cabraj uman pataman churanku chayqa mana chaypi nisanchu. Imaraykutaq makita churana tiyan chivoj uman pataman? Uj ancianoman, diácono, pastorman tukun chay makinta paykuna pataman churanku. Cabraqa mana ancianopi ni pastorpipis tukun, imaraykutaq paypaj umanman makita churana tiyan? Kay 11 chillayninpi kaypi kashan kaypi willasawanchis. Chay chivoj uman makisninta churaykuspa Diosman rimarenqa Israelpata tukuy huchasninkuta, Diospaj contranpi uqharikusqankuta, tukuy ima sajra ruwasqasninkutawan, chay hinamanta Israelpata huchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chaymantataq chay chivota uj runawan apachinqa ch'in pampaman kacharpayanankupaq. Chayrayku chay cabraqa chay cabraman pecado yaykun, chay cabrataq wañunan karqa. Hina wañuqtinqa pecadoy llimphuchasqa kasan. Hinamanta makinta cabra pataman churan chayqa, chay pecadoqa cabraman yaykun. Chayrayku cabra wañuqtin pecadoyqa llimphuchasqa kasan. Kaykama sut'itapuni qhawariy atinchis. San Mateo 15 t'aqayninpi Jesucristo nin. Juan Bautista makisninta churan Jesuspaj uman pataman. Manchatapuni gracias qoni Diosman. San Mateo 15 t'aqaypi 13 chisllayninpi qhawarisunchis. Jesús hamurqa Galileamanta Jordán mayuman Juanwan bautizachikuq. Juantajrí nimarayku Jesusta bautizayta munaspa nirqa ñuqa qanwan bautizachikunay kasaqtinchu qan hamunki ñuqaman bautizachikuq nispa. Jesustaq kutichirqa saqiwaykunan bautizachikuqta imaraykuchus aswan waliq Diospaj kamachisqanta junt'ana nispa. Chayta Juan saqillarqana Jesús bautizachikunanta. 16 ñawirillasuntaq. Jesús bautizachikuytawan yakumanta lluqsisaqtin cielo kicharikurqa, rikurqataq Diospaj Espiritunta paloma hina paypaj pataman uraykamusaqta. Jordanpi Juan Bautista Jesusta bautizarqa. Imatataq nimunan kayqa? Cabra, oveja ñawpaq testamentopi Jesucristo llanthun kasan. Kunanqa cabra, chay cordero wañun pecado neqta kay pachamanta. Pero chantapis Jesús hamun Diospaj corderon hina. Señor Jesucristo pecadunchista pichananpaj kay pecadoqa Jesusman yaykunan tiyan. Jesús bautizasqa kanan karqa Juan Bautistawan, pero Juan Bautista nirqa ñuqa qan ñuqata bautizanawayki tiyan qantaq ñuqaman hamusanki nispa. Jesustaq nin saqay kunan hina kananta hina junt'asunchis kay justiciata nispa. Chantaqa Juan Bautista saqirqa. Juan Bautista makinta Jesuspaj uman pataman churarqa. Imaynamanta hina kay justicia junt'akunman? Señor Jesucristo wañunanpaj pecadunchis niqta tukuy pecado Jesusman yaykunan tiyan. Chantapis Juan makinta churarqa Jesuspaj uman pataman. Tukuy pecado kay pachamanta yaykurqa Jesucristoman yaykun. Ñawpaq testamentopi wañuchinku cabrata, corderota, chay ruwayqa Jesuspaj llanthun kasan. Jesús pecadunchirayku wañun. Chantapis qhawarichiwanchis llanthuta hina. Kay palabra, kay Bibliapi kashan chay hinata. Chantapis Juan mana bautizay munarqachu Jesusta. Qan Jesuspaj wawanchu kanki? Imarayku qan hamunki más bien ñuqa qanman chimpasunay tiyan bautizachikun nispa. Chantapis Jesús nin, saqey kunanqa hina kanan tiyan kay Diospaj kamachinan junt'akunanpaj nispa. Kunan ñuqanchis kanchis khuchis pecadores. Pecadorqa mana justuchu kasan. Uj perdón de pecadota tarikunan tiyan kay justicia junt'akunanpaj. Ñuqanchis chay pecadorayku t'unasqa wañusqa kananchis tiyan wiñaypaj. Chay wañuyqa Jesucristo wañusqan pecadonchista q'epirikunanpaj kay pachamanta. Kunan Juanqa Juan bautizasan Jesusta. Chayqatapuni sut'ita kay Bibliapi kay rikhurisan. Q'ayantin Juan Jesusta qhawarqa payman chimpasaqta chay chantapis pay nerqa kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Kay palabraqa kikin yay kikin kashan Isaías 53 t'aqaypi 4 chijllayninpi. Kunanqa kay kashan kay Diospaj Corderon hina. Kaypi nisawanchis Jesucristomanta. Kaypi nisan chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa, yuyarqanchik paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta, mayta k'umuykachachisqantataq. Kay kasan Ñawpa Testamento libropi Isaías kayta profetizarqaña Jesucristo hamunanta pecadonchista perdonawaq. Chayrayku kaypi qhawarinchis chayqa payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusanchikrayku huchanchikrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyaykuyta apamuwarqanchik aychan chay hina qhallasqa kasqanraykutaq sanoyachisqa kanchik. Kaypi Isaías profetizarqaña kay Ñawpa Testamentopi payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta tukuyninchis oveja hina chinkarapurqanchik sapa ujtaq munasqanchikmanta. Kay 6 chijllayninta qhawarillasunchik tukuyninchik oveja hina chinkarapurqanchik sapa ujtaq munasqanchik ñanta ripurqanchik Tata Diostajri tukuyninchikpaj huchasninchikta payman q'ipiricherqa. Kay Bibliapi nisan kay 5 kaqpi nisan payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusqanchikrayku huchanchikrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchik aychan chay hina qhallasqa kasqanrayku sanoyachisqa kanchik. Payqa t'unasqa karqa t'uqsisqa karqa ñuqanchikrayku. Kaypi nisan kaypi parlashan Jesucristomanta. Kay palabra kay palabramanta hina Jesucristo kay pachaman hamurqa Juan Bautistawan bautizachikuspa payqa q'ipirikurqa pecadonchista chantapis pay cruzpi wañurqa chay ratopi tukuy pecadonchis tukukapurqa. Kunan p'unchaypi askha iglesias Coreapi nisanku secta kasqanchista. Imaraykutaq paykuna nisanku chayta? Pecados ruwanku imaynatataq paykuna juzganku nispa nisawanchis. Ñuqanchisqa pecadores kanchis. Pecadores kanchis nisunman chayqa Jesucristo qhasipaqchu wañunman? Mana hinachu kasan. Jesús wañun pecadonchisrayku. Payqa t'unasqa karqa, t'usqa karqa, chantapis castigasqa karqa pecadonchisrayku. Chantapis nisan payqa castigasqa karqa ñuqanchisrayku, llaganrayku ñuqayku tukuy ñuqanchis thanisqa kanchis. Ñuqanchis oveja hina t'akakurqanchis, tukuypis ñanninta ripurqa. Kaypi sut'itapuni parlasawanchis. Jesuspaj llawarninrayku pecadonchis llimphuchasqa kasqachkaqa sut'itapuni qhawachisawanchis. Kunan p'unchaypi askha pastores Coreapi nisanku pecadores kasqankuta. Paykuna mana kay cheqata riqsinkuchu. Paykunaqa pecadollamanta parlasanku. Cheqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchikta ñak'arirqa. Chay oveja wañun, chay yawar altarpi t'aqakun. Chay pecado lliphuchasqa kas chay pecadoqa maylla uj tiempollata chay pecadoqa uj tiempollapaq pichaj chay ñawpa testamentopi ofrendata quq kanku, pecado ruwaq kanku ofrendata quq kanku, ujtawan pecado ruwaq kanku, watejmanta ovejata jaywallaqta kanku, watejmanta watejmanta jaywaq kanku. Pero Jesucristo llawarniwan janaj pachaman rin, chaypi llawarninta pay t'akarqa, chay janaj pacha qhapanapi payqa llawarninta t'akarqa. Hebreospi nisawanchis chayqa 90 uj chijllayninpi nisawanchis. Chanta Cristoqa jamurqa kaypi kay aswan allin imasta kuraj kaj sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Runa masis kay salón de cultuta ruwanchayqa makinchiswan ruwanchis, martillowan ruwanchis, chantapis máquinas tiyan, hachas tiyan. Chaytaqa runaj makinwan ruwasqa kasan. Tukuy ima kay jallp'api ruwasqa kashan chay qhapa anas kashan runaj makinwan ruwasqa kasan. Pero tiyan uj apacheta janaj pachapi chayqa mana runaj makinwan ruwasqachu kashan. Cristo kay jallp'api crucificasqa karqa chantapis llawarninta t'akarqa. Chay llawarninta t'akaspa kay jallp'apichus t'akanman karqa chayqa kay pecadoqa mayllasqa kanman karqa, llimphuchasqa kanman karqa uj tiempollata. Chayrayku Jesucristoqa pecadonchista llimphucharqa chayqa payqa wiñaypaq wiñaypaq llimphucharqa llawarninwan. Kunanqa llawarninta t'akan janaj pacha apachetapi mana kay jallp'apichu. Chay Hebreos 90 uj chijllayninpi 11 chijllayninpi nishan. Chanta Cristoqa jamurqa kaypi kay aswan allin imasta kuraj kaj sacerdote kananpaq maypichus ruwanata junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chayrayku sutichakun tabernáculo. Kay tabernáculo niyta munan chay apachetata chay templota. Chayta niy munan mana kay pachapi ruwasqatachu sinoqa janaj pachapi kasqanta. Uj ñawirin kayta chayqa runas tiyan mana kay Bibliata ñawirinkuchu, mana yachankuchu imata kay nisanku, kayqa uj chujllachu nispa. Tabernáculo niy munan apacheta templo nisqa. Hatun kaj templo mana runaj makinwan ruwasqachu janaj pachapi wiñaypaq kashan. Chay altar chay apachetaqa janaj pachapi kasan. Tukuy ima chay patapi kashan chayqa kashan wiñaypaj. Kay jallp'api kajqa uj tiempolla kashan kay pachapi. Tukuy ima kay jallp'api ruwakun chayqa uchhikallan kasan, pero janaj pachapi kan chayqa wiñaypaj kasan. Kay jallp'api cabrata, ovejata wañuchinku, chaymantapis sapa kuti wañuchisanku, pecado ruwanku wañuchisanku, sapa p'unchay paykuna pecado ruwasanku. Chay yawar altar urata sururisan mayu jina, chaymantapis uj q'osñi wicharin altar pataman. Pero chantapis nisan mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta, chayqa nin janaj pachamanta kasqanta. Imaraykutaj chay tabernáculo janaj pachaman yawarninta t'akarqa? Ñuqanchis kay jallp'api tiyakunchis kay tiempoman kay tiempomanta kanchis. Pero chantapis uj ni 80 watayuqchu kasan, machuyashaniña uyayta qhawarispa ñuqa qhawarikuni imaynatachus machuyasqayta. Chayqatapuni kayqa mana kayqa yachakunchu, pero chantapis chuchay yuraqña kashan. Chantapis uyay k'usuykusaña, mana chayqa mana allinchu kasan, chantapis allin kasan chay machuyasqayqa, pero ujnejtaqa chayqa munan janaj pachaman qayllaykusqayta chayta niy munan. Uj machuyan chayqa ama niychischu machuyashani nispa, sinoqa astawan qayllaykusani janaj pachaman jinata ninaykichis tiyan. Wawqe, qampis astawan qaylla janaj pachamanta kasanki ñuqamantaqa. Mana, qanqa karupiraj kasanki janaj pachamanta, jinata niy munani chantapis. Yawar t'akakun janaj pacha altarpi, Hebreos 91pi nisan, chanta Cristoqa jamorqa kaypi kay aswan allin imasta kuraj kaj sacerdote kananpaj maypichus pay ruwananta junt'arqa. Chay toldoqa aswan sumaj, chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu, chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta, manallataj chivospaj nitaj toroyillospaj yawarnin aparisqachu yaykorqa. Mana chayqa pay kikinpaj yawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykorqa kay yawarninwan wiñaypaj juchaj atiyninmanta kacharinawanchispaj. Kaypi niyta munsan eterno redención, kaypi nisan wiñaypaj pichasqa kasqanchista, kay pecadonchista wiñaypaj pichasqa kasqanta, pampachasqa kasqanta, chay niyta munan eterna retención. Ñawpaq testamentopiqa uj kuti uj tiempollapaj ovejata, cabrasta wanchispa pecadota perdonasqa karqa. Hebreos 92 nisan, manallataj chivospaj nitaj torillospaj yawarin aparisqachu yaykorqa, mana chayqa pay kikinpaj yawarninwan aswan santo cheqaman uj kutillata yaykorqa, chay yawarninwantaj wiñaypaj juchaj atiyninmanta kacharichiwarqanchej. Pastor Oxopar kunan Romaman rin, chaymantapis parlan Romamanta, chayqa munaynin kasan, chayqa predicadorpaj munaynin kasan. Ñuqa parlay atiyman Estados Unidosmanta, Alemaniamanta, tukuy imamanta. Imarayku? Imarayku kayqa qhawariyta munan Romaman, Romawan? Imaraykutaq Romaman rin? Kay evangeliota willarinanpaj, kayqa Pabloqa qhatikacharqa Jesuspi creejkunata, Damascoman rej, chaypi Jesuswan tinkorqa, Jesús kawsasan, Jesuswan tinkuni, ajina kasan. Mana creerqanichu resucitasqanta o kawsarisqanta, ñuqa mana allintachu ruwarqani. Chay ratomantapacha Pabloqa ministropi tukurqa, payqa manchaytapuni ashkha llaqtasta purirqa. Chantapis Romanospi rikhurillantaj, Romanosman predicayta munarqa evangeliota. Bibliapi rikhurin kay palabra Romanospi, Romanos Romanos uj t'aqaypi. Romanosta qhawarin chay Pablo nisan uj palabrata. Romanos uj t'aqayninpi 15 chiqllayninpi ñawirisunchis chaypi nisan ñuqamantaqa wakichisqaña kani usqhayta hamuspa evangeliota willanaypaq qankuna Romapi tiyakuqkunamanpis. Pablo niraq Romaman risaqtin Pabloqa cartata qillqarqa y chay cartataq ñawpaqta chayarqa. Chayrayku payqa anunciayta munarqa kay evangeliota chantapis Romapi anunciayta munarqa. Chayrayku uj kaq viajepi, iskay kaq viajepi, kinsa viajeta payqa ruwarqa. Chaymanta tawa kaq viajepiqa chaypiqa pecadorman tukurqa mana pecaduyuq kasaspa. Payqa convicto hina Romaman rirqa. Kaypi sumaqmantapuni lluqsirimusan. Chantapis a veces runas tiyan pastor Oxparta paykuna qhawarisanku askha imas tiyan ñuqa pantani faltasniypis kallantaq ñuqa qhawasqa kanayqa mana ñuqa chayta allintachu qhawarini saqillani mana pantasqaymantachu paykuna qhawasanku ñuqaqa Diospaq evangelionta willarisani chayrayku ñuqa qhawasqa kasani kuraqnimanta kay pastores Corea iglesiasmanta paykuna yachachisanku pecadores kasqankuta. Pastor Yonggi Cho iglesiamanta niraq wañusaspa nirqa mana ñuqa payta uyarirqanichu pero payqa nirqa wañuni chantapis infiernoman yaykurqani nispa pesachikurqani chaymanta hanaq pachaman rirqani. Chayqa hatun llullapuni kashan llullasmanta Bibliapiqa. Kay Bibliapiqa qhapaqmantawan Lazaromantawan parlasan. Qhapaqqa nina chawpipi kasarqa ñak'arisarqa, Lazarotaq kasarqa Abrahampaq senonpi. Qhapaq kaqnin Abrahamta, tatay Abraham, Lázaro uj uchhika yakullatapis dedonpi churaykuspa quwachun nispa. Chay ratupi Bibliapi ima nisantaq mana riy atiykumanchu kaymanta haqayman ni haqaymanta kayman nispa. Pero pay ima nirqataq? Chay pastor ima nirqataq? Ñuqanchisqa pesachikusun chayqa infiernomanta hanaq pachaman risun. Entonces mana necesidad kanmanchu hanaq pachaman rinaqay. Entonces pesachikunallacha kaman. Mana hinachu kasan chayrayku kawsasaspa kay pachapi perdón de pecadota hap'ikunanki tiyan. Pecadorqa mana hanaq pachaman yaykuy atinmanchu mana hinachu kasan chayqa. Chayqa sunquchananpaq chay runa masisninta hina pay parlasan. Ama llakikuychu pesachikunki chayqa hanaq pachaman rinki nispa payqa nisan. Chayqa payqa ch'awkiyasanpuni. Mana atikunchu infiernomanta hanaq pachaman lluqsiytaqa. Hina Bibliapi kasan. Kaypi qillqasqa kasan mana riyta ni hamuyta atinmanchu infiernomanta hanaq pachamanqa. Ñuqanchisqa pecadota ruwanchis. Pecadonchisqa mana ujllamantachu mana hinachu ruwakun. Watiqmanta pecado ruwanchis, pecado ruwashallanchispuni. Mana tukukuy atinchu. Si chay perdón de pecado tarimunan chayqa chayqa kanan tiyan wiñaypaj. Chayrayku Jesucristo cruzpi wiñaypaj pampachan pecadonchista. Hebreos 91 nisan. Chanta Cristoqa jamorqa kaypi kay aswan allin imasta kuraj kaj sacerdote kananpaj. Maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Payqa uj kutillata yaykun wiñaypaj kay eterna redencionta tarikunanpaj. Payqa uj kutillata yaykurqa. Runa masis kay eterna redencionta tarikuspa mana uj chay sacrificiota qhawarinqa chayqa mana pipis yaykuy atinmanchu hanaq pachaman. Chayrayku Pastor Oxparta secta nisanku. Ma hinachu kasan, Pastor mana hinachu kama Pastor Oxpar manachu pecado ruwan justo kananpaj nispa paykuna parlarsanku. Kunan waturiwayku. Ah, pecadota kuna ruwaykumanchu munasqaykuman hina nispa. Ñuqa paykunata waturillanitaq. Qanqa nichu pecadota munasqaykiman hina ruwanki nispa waturini. Chayqapuni chari. Qankuna nichu pecadota munasqaykichisman hina ruwankichis? Ari, munasqanman hina uqqa pecadota ruwasan. Kayqa mana imapaj sasa kashan. Chayrayku kunankama ñuqa uyarini secta kasqayta chantapis manchay qhawariwasqankuta ñuqa uyarini. Mana chayrayku ñuqa ni llakisqa ni phutisqa kasanichu. Payqa chayqa mana chiqachu kasan. Ñuqa perdón de pecado tiyapuwan. Kunanpis uj tarikun chay perdón de pecadota wiñaypaj. Kunan hap'ikunki perdón de pecadota chayqa pi tukukunchu q'ala nispa. Qankuna yachankichischu imatachus ñuqa nini paykunata ari nispa. Ari uj kunan pecadota ruwan chayqa infiernomanchu rin? Mana, Jesús pecadonchista llimphuchan wiñaypaj. Mana ni corderos ni cabraj llawarniwanchu, sinoqa paypaj llawar kikin llawarniwan. Payqa eterna redencionta tarin ñuqanchispaj. Chay hermano Hanchuchu nin hinata eterna redención nerqa. Ari hina kaspa hinan ñuqanchisqa tarikunchis eterna redencionta. Qhawarisunchis supayta. Runas tarikunku hinallamanta perdón de pecadosta saqaysqankuna chaytaqa. Uj corderota cabrata wañuchin chayqa perdón de pecadota tarin. Pero chayqa uj ratullapaj kasan. Imaraykuchus kay hallp'apiqa uj tiempollata kasanchis. Kaypiqa mayllanku uj tiempollapaj. Wiñaypaj mayllanapajqa hanaq pacha altarpi llawarninta t'akanan tiyan. Jesucristo llawarninta t'akarqa hanaq pachapi, hanaq pacha altarpi. Mana qhelqasqachu kasan altar cielomanta nisqa. Chantapis nin tabernáculo mana runaj makinwan ruwasqachu kay niyta munan hanaq pacha altarta. Chayrayku Bibliapiqa. Chanta Cristoqa runaqa mana kayta allin yachasanchu. Kaypi nisallantaq. Chay toldoqa mana runaj ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Jesús chay niqpi llawarninta t'akarqa. Tukuy hanaq pachapi kashan wiñaypaj. Amén. Qankuna rinaykichis tiyan hanaq pachaman pisimanta rinkichis cha. Ñoqachus ñawpasaj, chantapis ñoqa chantachus risaj, Dios chayta nenqa. Chay hanaq pachaman rinki chayqa sut'ipuni kasan pecadoyrayku Jesús chay chaynejpi llawarninta t'akarqa, chantapis payqa tarin eterna redencionta. Kunan apóstol Pablo nillantaj ñoqanejtaqa Romapi anunciasqa evangeliota nispa, Romaqa capítulo kay pachamanta karqa, chayrayku Pabloqa anunciay munarqa chaynejpi. Romanos ujpi nisan kaypi cheqatapuni evangeliota willarisaj chantapis qhepata Romapi kasaj nispa. Chaymantaqa pay convictoman tukun, convictoman tukuspa Romaman rin. Chantapis chay qocha chawpipi paykunaqa chay barcoman wicharerqanku Romaman risarqa. Chantapis chaypi supayqa mana saqerqachu paykunata riyta, payqa mana saqerqachu, munarqa mana chayanankuta Romaman. Tempestad hatarimurqa, 14 p'unchayta mana mikhuyatirqankuchu. Chantas paykunaqa manaña suyaynin karqachu, wañusqallaña qhawakurqanku. Imaraykuchus supay munarqa ñuqanchis mana creenanchista. Kaypi sumaqninmantapuni kasan Diospaq voluntadnin. A Diospaq voluntadnin karqa Pablo Romaman chayanan. Pablo rinchu manachu Romaman? Romata tukucherqa hatun llaqtapi kay fe kawsaypaq. Emperador Constantino ruwasqa uj leyta mana qhatiykachanankupaq cristianosta. Payqa kinsa kaq chay llaqtamanta Romamanta nerqanku Diospi creesqankuta. Runamasis chantapis peliculasta qhawanchis ñuqanchisqa. Romapi chay chhika qhatiykachasqa kanku, pero tukuy llaqta Romamanta evangeliowan junt'aykurqa. Quo Vadis chay peliculata qhawarinchis chayqa, chay peliculata católicos ruwarqanku o qhawarirqanku. Chaypi nin, chaypi qhawakun Pedro Romaman riqta, chayqa llulla kasan. Pedroqa mana hayk'aqpis Israel llaqtamanta lluqsirqachu. Pichus rirqa Romaman karqa apóstol Pablo. Kunan p'unchaypi Iglesia Católicaqa nisanku Pedro primer papa kasqanta Romamanta. Chayqa hatun llulla kasan. Pedroqa Israelpi qhipakurqa. Pablo karqa pichus lluqsirqa, pichus rirqa Romaman. Mana importawanchu católicos chayta nisqankuta, pero chiqapuni kasan Pedro kay evangeliota willarin judiosman, Pablota gentilisman willarqa kay evangeliotaqa. Pedro mana hayk'aqpis Israelmanta lluqsirqachu. Chaywanpis Romaman riq karqa Pablo. Mana Pablo chayananpaq Romaman supayqa ruwarqa hatun tempestadta. Chay barco Pablo wicharirqa chayman, chayqa q'alataña phirikusarqa. Ñuqanchis Bibliata ñawirinchis chayqa hinapuni qhawarisan. Chantapis Diospaq obranta ruway munanchis, supayqa manchaytapuni payqa mana saqiwanchischu. Manchachikun qhatiykachanankuta chayqa mana chayrayku ruwasankuchu, chayqa supaypaq ñanninta risanku. Ñuqapis kay evangeliota willarispa manchaytapuni qhatikachawarqanku, chantapis secta kasqayta nispa niwarqanku. Pero kunan p'unchay kay pacha junt'api tukuy runas kay sermonniyta uyarisanku. Estados Unidospi CTN nisqa. Qayna watamantapacha paykuna transmitsanku sermonninchista. Estados Unidospi 1000 canales, 50 canales paykunaqa manchaytapuni transmitsanku kay sermoniyta. Ñuqa Israelman rini chaypachaqa ashkha canales hamurqanku ñuqata mask'ariwaq munarqanku ñuqawan parlayta chantapis tukuy maña sistemaman yaykusan kay sermoniy transmitikunanpaq Israelpipis. Ñuqa imatataq yachani imatataq imataq kani imatataq yachani kay hina kananpaq kayqa sumaqmantapuni kasan. Uj gobierno qaylla ñuqanchikmanta kasan qallariyninpi rirqanchik chayqa evangeliota predicaq rirqayku chaypi imaynataq karqa? Ñuqaykuqa manchay riqsisqas kayku chay takiypi chaypi yachaqkuna estudiantes nisqa rirqanku serviciosninta chayman mañaq chay Satini llaqtaman chay Satinipi uyarirqanku chay sipasqa uyarisqanku chay universidadpi kananta paykuna felicitananpaq paykuna rirqanku chaypi chay sipakus nirqanku ñuqayku takiq hamuyku nispa chay organizadortaq nirqa mana imarayku nispa rey hamusan kunan ñapis chay programata ruwaykuña chantapis apachiykuña ni pipis chay programata cambiay atinmanchu nispa aya allin kasan hinalla kachun ñuqayku qhawasallaqku nispa aya nispa chay organizador nirqa pero manaraq rey chamunchu nispa chay organizador nirqa niraq rey kaypichu kasan qankuna hinapipis takiyta munankichischu nispa ari allin kasan nispa hayk'a takiytataq takinkichis 15 takiyta nispa paykuna nirqanku paykuna khuskanta takisaqtinku rey chayamurqa rey hamurqa paykunata qhawarqa takiyta chantapis qhawariytawan pay chukuykurqa chaypi rey kashan qhawankichischu chay dedon uqharisqa kasan chayqa secretarion kasan chay graduación tukukurqa chay rey ima nirqataq qankuna paykuna maymanta hamunku waqhamuychis paykunata nispa waqhachirqa uhinataq kashan reyqa presidentemanta. Ari chayaqkunaqa qhawachinanku tiyan mirayninta makinmanta rey hap'iqa chay wiñayqa tukuy paykunata kasan mana hayk'apis hinachu karqa chanta chunka p'unchaymanta nirqanku rey fundadorniyku hamunqa nispa reyqa mancharikurqa chantapis kacharqa huk ministruta chay fechapi chay phanipi pastor Oxupar hamunqa chayqa apamuychis kay palacionchisman nispa rey kamachirqa ñuqa uj avionman wicharirqani chantapis trámites ruwasarqani ruwanaypaq chantapis uj chimpamarqanchu pastor Oxupar kanki nispa ari pastor Oxupar kani imaynapi qan sutiyta yachanki tiyan ñuqa yachani nispa allin kasan nispa payqa ministro kasqa chanta ñuqayku rirqayku chay sala VIP nisqaman chaypi nirqa kayqa kamachin reypata kasan hamuyku qanta apanaykupaq nispa uj presidentewan tinkun chayqa yachanan tiyan hayk'a tiempotataq presidentewan tinkunaypaq tiyan paykuna niwarqanku 40 chinini tiyapusunki nispa ñuqa chay tiempota controlaspa kunan ñuqa chay 40 chininita cumpliytawanqa lluqsinay tiwan chukusallaqpuni chayqa chayqa mana allin kasan ñuqa qhawarinay tiyan 40 chininita. Chantapis chunka chinini pasarqa napaykurisqaymanta, chantapis ñuqa predicarqani evangeliota, chantapis 34 chinini pasallarqataq. 40 chinini pasqamanta ñuqa lluqsiy munarqani, chantapis chaypi rey niwarqa, pastor, willariwayku uchkantawan kay palabrata nispa. Ñuqa sinchi kusisqapuni churaykukurqani, chantapis 30 chinini pasallarqataq. Ñuqa hatarikurqani, chukuykurqani, munasqayman hina ruwarqani. Chay puka silla qhipapi kashan chayqa chay ñuqaypata karqa, ñuqa qallaykuy munarqani reyman, chantapis hatarikurqani y chanta predicarqani. Iskay kutita 15 chininita predicarqani, 15 chinininmanta rey nillawarqataq, pastor, ñuqa mañakuyta munayki, uchkantawan predicawankimanchu nispa. Chaymanta rey nasqamantaqa primera vez pay mañawarqa predicanaypaq. Pay 15 kutita mañawarqa predicanayta, rey ñuqata mañasawarqa predicanayta. 15 kutita predicarqani. Payqa perdón de pecadota tarikurqa. Sumaqpuni kasarqa chayqa manchay kusisqa kasarqani, chantapis rey niwarqa, pastor, qanqa Diospaq siervon chiqapuni kanki nispa. Ñuqa qama hallp'ata qusqayki y chaypitaq qan sayarichinayki tiyan centroykita, chantapis sayarichiy wasiykita nispa. Chaypi tiyay nispa payqa nisawarqa. Ima ruwanaykipis tiyan wak suyuman riy, chantapis kayman kutirimuy nispa. Kuna chay wasita chaypi sayarichiy munasayku, qankuna qhawankichischu chay edificiota, chay kashan chay centroyku. Ujta qhawarisllapa hinalla qhawakun, pero sinchi hatunpuni kasan, chayta wasita ruwasaqku, chay reypaq ordennin kasan. Hinamanta qayllaykuyku sinchitapuni reyman, ñawpaqta Israelman rini y kutirimusaspata Suatini llaqtata pasarimurqani. Chay Suatinipi 2000 iglesias hina tiyan. Chay pachaqa ashkha pastores tantakurqanku. Ñuqa evangeliota 2000 pastoresman willarqani, anunciarqani. Paykuna ñawpaqtaqa munarqanku registrakuyta kay misionninchispi. Ujkuna nirqanku ari nispa, wajkunataq nirqanku mana nispa. Pero sermonita uyarispa tukuy iglesia Suatinimanta Misión Buenas Nuevasman chaymanta kayta munayku nirqanku. Tukuy tukunku misionninchismanta kaq. Kunanqa ruwarisayku kay evangeliota predicayta paykunaman. Sumaqmantapuni kashan Pablo Romaman rin. Mana payqa juicio hap'ikuqchu rin. Juicio hap'ikuq hina rin kanpis, pero payqa evangelio niqta payqa risan Romaman. Chaypipis supayqa mana saqisanchu, chay tempestad hatarichin, tukuy imata rikhurichin. Chay p'unchaymantapacha kay evangeliota predicani kunankama, askha waranqa ima llakiykunas tiyan, chantapis phiñakuqkuna, pero ñuqa yachani, ñuqa predicador kani. Chay Tata Diosman gustan, chayta Dios munan, chayrayku Dios waqaychawan. Chantapis ñuqa juiciota hap'ikuni, chantapis llullakunku, tukuy imata paykuna ñuqamanta parlarisanku. Chantapis Dios ñuqaykuwan khuska kasaspa, payqa ñuqaykuta qhatiykachasawayku, yanapawayku, chantapis waqaychawayku, chayqa sumaqmantapuni kasan. Dios ñuqanchis ukhupi kawsasaspa payqa llank'an, chantapis Israelpi punkusta kicharin. Cristianospi hinata ruwasanku. Pero imaynata kanman chay, imaynatataj Israelpi uj pastorta jap'inku nispa. Ñoqa paykunata nerqani chay tempestad karqa chaypi Pablo wañunanta paykuna t'ukurerqanku, pero Pabloqa mana wañurqachu. Wañuchimunerqanku, ma wañunchu, chantapis Pablo Romaman rin, Romapi kay evangeliota predican. Ñoqapis allinta yachani. Ñoqa kay pulpitupi tukuy imata niy munayman, pero Diosman mana chayqa gustanchu. Dios yanapawanchis kay evangeliota predicayku chaypi. Ñoqa riqsini Diospa sonqonta. Mayqenpis kachun llaqta, mayqen iglesiapis kanchu, mayqenpis kachun suyuqa, kay evangeliota ñoqa willasani. Israelman rispa predicani kay evangeliota hatun rabinoman. Dios kicharin hatunmanta kay ñanta. Kunan kawsakusanchis kay Dioswan. Chantapis tiyan runas contrapi churakun, contrachispi churakun, ay kay haqay nispa, kay ch'ipa, hina ruran. Pero Dios ñuqanchiswan kasan, chantapis Dios ñuqanchista atipachiwanchis. Kunan paqarinpi ayuntamiento Asuachupi parlarinchis paykunaqa. Yachankumanchus karqa Dios ñuqanchiswan llank'asqankuta chayqa ma hinatachu ruwankuman karqa, pero paykuna mana yachankuchu. Pero mana yachankuchu chantapis ñuqanchis paykunaman rinanchis tiyan, chanta Diospis suyananchis tiyan imaynatachus Dios llank'arinqa paykunawan. Paykunaqa ñuqanchis runas kanchis, Dios ñuqanchista ñuqanchiswan khuska kasan. Kay salón de cultupis sumaqmantapuni kasan ñuqanchisqa. Ñuqaypata mana asqha qullqiy kanchu. Mana umallikuyta atinichu imaynatachus kay hallp'ata rantinaytapis. Uj kilómetro hinalla autopistata qhatispa monte ukhupi, monte urapi, chaypi tiyan hallp'as baratuslla. Ñuqa t'ukurerqani chaypi hallp'as rantiyta, chaypi salón de cultuta ruwayta. Kay hallp'aj dueño rantisqa, chantapis sayarichisqa, tukuy imataña, tukuy hallp'ataña allasqa, pero payqa bancarrotaman yaykurqa. Y chayrayku ñuqayku kay ñuqanchis kay hallp'ata rantirqanchis. Chay runaqa askha manuyuq kasarqa. Ñuqayku waqyarqayku uj delegadota paykunamanta kay hallp'ata rantiy munayku nispa. Ñuqayku qankuna qillqaykichista firmaykichista hap'iy munayku, ñuqayku kay hallp'a rantiy munayku nispa. Qullqita paykunaman qus chayqa mana hinallatachu haywasaqku. Mana dueñomanchu, haywasaqku, sino paykuna ñawpaqinpi qusunchis qullqitaqa, chantapis paykunaqa cobrankanku chay qullqinta. Tukuyninku paykuna karqanku 42 runas, tukuyninku firmarqanku y hinata ñuqayku chay hallp'ata rantirqayku. Chay hallp'ata allanapaq payqa manchayta gastarqa qullqita, chayrayku pay quiebraman yaykurqa. Payqa hasta hallp'a ukhuta patata allarqa, sinchitapuni pachiy Diosman quyku. Chay shopping t'unisqa karqa, chay tukuy t'unasta ñuqayku urqurqayku, chantapis construirqayku subterráneokama y 15 kaq pisokama. Chayrayku Diosman pachita quyku sinchitapuni. Dios tukuy imata wakichirqa ruwananpaq, runa masis. Dios ñuqanchis chawpipi kawsakusan. Kay evangelionata thaskispa kay pachapi maypichus kaman hatun kaq bendición kashan evangeliowan khuska thaskiriy. Ñuqanchis Romaman rinchis, tempestad tiyan. Chantapis nisanku tukuy wañusqa kasanku nispa. Mayqenpis llakiy kachun, tukukuyninta Dios tiyapun. Pablo rin Romaman kay evangeliota willamun. Y askha runas Romamanta perdón de pecadota tarikurqanku, chantapis uj llaqtaman rirqa y hinata willarimurqa cristiano. Kay evangelio obrata ruway munan chayqa tiyan askha tukuy imas supay mana saqiwanchischu. Pero mana chayqa llakikunapajchu kashan, sinoqa Dios ñuqanchiswan kashan, chay sumajpuni kashan. Tukuy runas kay Seúl llajtamanta kay evangelioqa junt'arenqa tukuy runasman Seulpi, kay pacha junt'arikonqa kay evangeliowan. Qankunaqa llawchus kankichis, ñuqapis llawchullataj kani. Pero Jesús kaypi kashan chayqa, ñuqanchis chaypi creesun chayqa Jesús kaypi kasqanta, ñuqanchis sumaq kallpachasqa kanchis. Atipay atisunman tukuy imata. Kayqa sumaqmantapuni kashan kay cheqaqa. Wakin runasqa mana predicay atinkuchu kay evangeliotapas sinchi llasatapuni paykuna qhawarisanku. Ñuqa mana imatapis ruwarqanichu, sino kay evangeliota predicasllapa ñuqa kawsakuni. Kay ñawpaq p'unchayta wawayqa kay ususiy niwarqa pruebas ruwakunayki tiyan nispa. Mana hayk'apis ñuqa pruebata ruwakurqanichu. Pay niwarqa tukuy trámitestaña ruwasqanta, entonces kinsa phanimanta control ruwachikurqani chay hampiq runawan. Mana yuyakunichu tukuy ima qhelqasqa kasqanta chaypi. Mikhuni chayqa junt'asqa kashani. Chantapis pay niwarqa uchkantawan tiyay atiwaj, sinchitapuni gracias qusarqani chaymanta. Si Dios mana saqiwanman chayqa mana kayman wicharimuy atiymanchu, pero Dios saqiwan chayrayku ñuqa kayman wicharimuni, mana ñuqallachu, qankunapis. Si Dios waqyawasun chayqa rinanchis tiyan. Diosrayku, kay evangeliorayku ñuqanchis kawsakunchis. Chayta sinchitapuni Diosman gustan. Qankuna hinata tiyanki chayqa. Pastor uqsuparqa ni pipis. Chaywanpis Dios hatun runaman kay pachapi tukuy riqsiwanku, chaypi Dios tukuchiwan. Chayrayku kay pachapi tukuy mancharikurqanku Israelpi kasqanta. Kunankama ni huk pastor cristiano rirqachu Israelman nispa. Chantapis rabinowan ima tinkun nispa. Chay rabino Israelmanta ñuqata niwarqa. Febrero killapi kay wata hamushan chaypi, uray poloman risaq nispa. Ñuqa chay gobiernomanta invitacionta hap'ikuni, chay rabino ñuqata niwarqa, pastor qanwan riymanchu nispa. Ari hamuy nispa. Pasajeykita rantiy. Mana hinatachu niwarqa, pero ñuqaykuqa chay uray poloman rinayku tiyan. Qankuna riyta munankichis chayqa inscribikullawaqchiktaq. Qankuna contactakunaykichis tiyan, chantapis riyta atinkichis. Tiyan oportunidad kay evangeliota predicanapaq chay uray polopi. Kay tiempoqa sinchi q'uñi nin. Chaypiqa pinkunusta qhawarisuman. Mana chaypi pilis kanchu ni wallpapis kallantaqchu. Chay sumaqninmantapuni kasan, yuyarikuychis kayta. Ama k'umuykichischu negocioykichisman ni qullqirayku. Mana chayqa allinchu kasan qullqirayku tiyay. Allin kasan qullqi ganakuyqa mikhunanchis tiyan. Pero astawan sumaq kasan Dioswan ujlla kananchis. Chayqa hatun bendición kasan. Chayta mañakuykichispa. Kawsayniykichis kanan tiyan Dioswan khuska kasqaykichista. Pachiquni ñuqa qankunaman kay evangeliota predicay atini. 65 watawan jubilakunku waj iglesiaspiqa. Pero ñuqaqa atiniraq predicayta kaypi. Ñuqa hasta maykamachus predicayta atis chaykama predicasaq. Mana pastor uqsuparllachu, sinoqa tukuy pastores. Manchay kusisqa kasayku kay evangeliota anunciasqaykumanta. Sumaqmantapuni kashan, sinchi k'achapuni kasan. Dios wiñachishan kay iglesianchista kay evangeliota predicanapaq. Yachayniyoj kankichis chayqa qankuna kay obramanta kanaykichis tiyan. Qankunaqa Diosman manchay waqaychasqa kankichis. Chantá phutiy karqa, ñak'ariy karqa Romaman chayananpaj, pero ni pipis jark'ay aterqachu Pablota, Pablo Romaman chayananta. Chantapis chay katariwan khanisqa karqa, ashkha dificultades rikhurerqa, pero mana supayqa jark'ay aterqachu. Mana ñuqaqa mana dificultad ni kanchu, sinoqa Dios ñuqawanpuni kasan. Dios kay punkusta evangeliopaj kichariwan. Chantapis ñuqa kay cheqa evangeliota predicay atini qankunaman munasqas. Jesucristo qayna, kunan, wiñaypaj kashan ñuqanchiswan. 10 watas qhepata kay Dios yanapawan. 20 qhepa watata kay Dios ñuqata uqhariwan, yanapawan, chantapis pusasawan. Chayrayku ñuqa evangelio niqta tiyakuy munani. Cheqatapuni qankuna evangeliorayku tiyakuychis. Señorqa 1000 junuspi yanapasonqachis. Chantapis pipis maypis kachun, pipis kachun runa Diospaj runan kankichis, pachi qoykichis tukuyman.